Dab phim nyuj vais txia ua neeg los tom Hmoob. Kuv dab neeg Hmoob, hnub no kuv kuj yuav rov qab los muab ib txoj dab neeg phim nyuj vais no tham rau peb sawv daws tau mloog tsim ua kev lom zem rau lawm yav tom ntej. Yog li no kuj thov caw nej ib tsoom mloog sawv daws nrog kuv peb sib cog mloog zaj no mus seb kuv ho yuav muab piav tau lom zem thiab txaus ntshai npaum li cas na. Zaj no kuj yog ib zaj tshwm sim nyob rau teb chaws Muas Loos sab Nyab Laj teb na. Nyob rau sab Muas Loos no muaj ob lub zos, ib lub zos hu lub zos loj no na, ho ib lub hu ua zos me. Nyob rau hauv lub zos loj no kuj muaj cov kwv tij Hmoob ntau ntau xeem lawv sau los nyob ua ke hauv thiab. Ho nyob rau tom lub zos me, mus thaj tsam li ntawm ib tav su kev tej ntawd ces thiaj li mus txog tom lub zos me tod thiab. Nyob rau sab teb chaws ntawd mas yog muaj roob zeb roob tsuas nkaus xwb na. Ho nyob npuab rau sab Ub Loom Xais ntawd thiab ces muaj muaj tej nyuag ntoo nplooj hlis los rau phav vam phav tooj tej ntawd na, tib co ntoo tawv tawv tag zog xwb. Ho tej nyuag taw tsua tej ntawd ces hav zoov nuj xiab npog lua, ho hav xyoob ntxheb xyoob pob qe ces sib ntswj nrov qev xwb na. Yog li no, yog ib lub teb chaws uas quv quv tag zog na, muaj muaj dab phim nyuj vais heev. Nyob rau hauv lub zos me thiab lub zos loj ntawd mas, nyob hauv nruab nrab nws kuj muaj ib lub roob. Lub roob no mas muaj muaj tej tsiaj qus heev na. Tuaj tom zos loj tuaj los yeej yog thaj tsam li ntawm ib tav su nyov, ho tuaj ntawm zos me tuaj mus rau ntawm lub roob no los yeej ib tav su nyov thiab. Yog li no, zos loj thiab zos me los lawv kuj tuaj mus tua nas tua noog npua teb tej nyuag kauv ub no los lawv kuj tuaj mus tua ntawm no xwb. Kuj muaj ob txiv tub yuav mus ua si rau puag tim lub roob tid no. Tus leej txiv mas yeej laus taws lawm, hnub nyoog thaj tsam li ntawm 40 xyoo tej ntawd lawm. Ho tus tub no mas tseem yog tub hluas, hnub nyoog thaj tsam li ntawm 17 18 xyoo tej ntawd na, tseem tab tom yog cov tub hluas xyaum tua phom xwb thiab. Lub hom phiaj ces yog yuav mus cuab qhaub taw seb puas mag tej nyuag npua teb kauv tej ntawd thiab. Ob txiv tub no thiaj li npaj khoom ub no ntim kiag qhov su thiab cov qhaub ces yeej muab ntsaws tag nrho hauv hnab. Ib leeg yeej nqa ib rab phom 15 teg ntawm yus tes mus thiab. Lub caij ntawd mas twb yog lub caij thaum uas tsis muaj tsov muaj rog lawm, ces tej nyuag phom yus siv thaum ntawd los kuj yog tib co phom zoo zoo xwb na. Ces ob txiv tub ntawd thiaj li npaj tuaj mus txog ntua puag nraum roob nraud, txawm tuaj mus tso khoom ua tau ib lub tsev pheeb suab nyob rau hauv kwj ha hauv. Thaum nkawd tuaj txog ntawd no mas thaj tsam li ntawm tav su dua tej ntawd xwb, ces nkawd noj su tsuag tsuag tag nrho, leej txiv thiaj tseem hais rau niag tub hais tias, Me tub, wb twb noj su tag lawm ces ua no na, koj taug tus kwj ha me no rau lawm pem seb puas muaj tej nyuag npua teb tej ntawd tshom tshiab tshiab thiab, tso kuv taug tus kwj ha loj no zoo cuab qhaub ces kuv yuav cuab qhaub raws tus kwj ha no rau pem lawm na. Ces nkawd ob txiv tub nyias thiaj li mus nyias lawm. Tus tub thiaj li taug kiag tus kwj ha me ntawd rau pem, ho tus txiv thiaj li ncaim kiag los tom ntej zog no taug kiag tus kwj ha loj zog tom no nce ntawd tav rau puag pem ub lawm thiab. Thaum leej txiv tuaj txog pem no nyuam qhuav tuaj cuab tau muaj peb plaub rooj qhaub xwb, leej txiv twb hnov tus tub tua muaj peb plaub phom lawm thiab. Leej txiv thiaj tseem nres kiag xav zoj hais tias, Ub, ua cas kuv tus tub es yuav tua phom heev tag npaum li, yog tua dab tsi? Tus tub no nws yeej tua phom heev npaum nkaus li yus tua nas noj txiv, es koj tua tsuag tsuag tag nrho ntim kiag nas tuaj ces rov qab tua xwb. Tus tub muab tua phom heev dhau lawm, tib pliag zoj no ntxiv xwb, tus tub twb tua laib muaj xya yim phom no lawm. Ces leej txiv thiaj li poob siab nthav, Ub, tej zaum muaj dab tsi li lawm na. Leej txiv xav tag nrho li ntawd xwb ces thiaj li tsis cuab qhaub lawm, thiaj li tau taug kiag tus kwj ha ntawd tav kiag rau lawm tod. Zaum no ces tus txiv tsis nqis kwj ha ntawd rau nrad es rov qab mus nce nrad tuaj lawm na. Tus txiv cia li tav kiag qhov phab roob ntawd rau tom tus tub xwb. Ces thaum mus yuav luag txog tod ces leej txiv yeej ua nchias taw xwb. Mus yuav luag txog ces kuj muaj tej nyuag pob zeb ntsuab, tej nyuag kav theej ub no sib tsuam pes daws tsis paub hais li na, muaj tib co pob zeb phaws twm xwb. Cov pob zeb phaws twm ntawd mas tib co muaj muaj quav ntxhuab ho zoo li teb chaws ntawd mas muaj muaj ntxhuab tag zog na. Yog lub caij ntuj los los nag tsawv tsawv thiab ces tshwm tshwm ntxhuab tag zog li. Ces leej txiv thiaj tseem mus rho nraub qaum npuab kiag rau ntawd ntsia kiag rau nram tus tub. Ob, cas tus tub pheej tua phom phij phooj phij phooj xwb. Ntsia kiag saib tus tub tua dab tsi rau puag tid. Leej tub ces yeej rho phom 15 teg tua phij phij phooj phooj rau puag tim ib lub pob ntoo lwj xwb. Ob, leej txiv xav zoj, ua cas kuv tus tub cia li lam tua tej pob ntoo lwj ntawd. Thaum leej txiv saib pom li ntawd tag, leej txiv thiaj li ntsia kiag rov qab rau tus tub. Ua cas zoo nkaus li nag poob poob ntawm tus tub taub hau. Leej txiv thiaj li tsa loo taub hau saib thaj tsam siab li ntawm ib lub quav tsev xwb. Ua cas zaum tib tug ntxhov poog ho qhob ncaug si lawm saud los xwb, nws tsis yog ntuj los nag los pob. Zaum tib tug dub nciab ho cov plaub ntawm caj pas no ces ntxhov nphoov npaum nkaus li cov tsov ntxhuav. Ho lub hauv pliaj mas cav caws caws ib yam li cov nyuj nyuam qhuav tuaj nyuam qhuav tshwm kub ntawd xwb. Ho ob sab plhu ces yeej liab ploog muab khawb khawb cav hle hle tawv thiab. Leej txiv saib zoj zoo li ntawd ces thiaj li xav zoj hais tias, Ub, ho kuv tus tub tua pig pig pag pag no, yog niag dab no nws muab nws tus duab yees ua ib tug tsiaj rau kuv tus tub tua los sav. Ces leej txiv thiaj li txeem xav zoj, Ub, tus no ces phim nyuj vais xwb na, xyov yuav ua li cas li lauj, yeej paub hais tias tua nws tsis tuag li no na. Ces leej txiv xav lub tswv yim saib yuav ua li cas nws thiaj raug mob kom nws khiav lawm xwb. Leej txiv thiaj li xav zoj, Ub, tej laus yeej ib txwm hais, tua cov mos txwv qhuav qhuav li no xwb mas nws yeej tsis ua li cas li na. Ces leej txiv thiaj li muab rab phom ntawd nkaug kiag cov mos txwv tawm plaws, muab kiag ob lub coj los txhuam tsuag tsuag yus tej chaw mos no, txhuam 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 yus tej chaw mos no liab ploog xwb ntag. Ces leej txiv thiaj li muab coj mus so tsuag tsuag av. Lub sij hawm ntawd los kuj yog lub caij ntuj nag thiab ces av los yeej noo noo thiab os. Ces leej txiv thiaj li muab cov mos txwv ntawd coj mus so tsuag tsuag av, kiv tsuag tsuag hauv av tag nrho. Leej txiv tseem muab ntsaws kiag rau hauv rov qab nkaug kiag, tsom qov qoob tag zog ces leej txiv thiaj li nyem ob teg tag nrho xwb ces hnov lub suab quaj npaum nkaus li npua taug kwj ha ntawd rau puag nrad lawm. Yeej hnov ib ib eb eb ho tsis paub hais li, ntoo ces nrov nkig nkig khaj khaj rau puag nram kwj ha lawm ces hnov kiag ib lub suab quaj eb no puag nrad xwb ces xyov. Ces leej txiv thiaj li tig loo los saib tus tub, ua cas tus tub ceeb ib plhaw, tus tub thiaj li hais rau leej txiv hais tias, Txiv, koj tua dab tsi na? Ces leej txiv thiaj li hais rau tus tub ntawd hais tias, Me tub, koj cia li los pem no tam sim no soj. Tus tub dhia ceev ceev los txog ntua, Tsis hais dab tsi li na, pais wb mus tam sim no. Ob txiv tub ntawd thiaj li tuam phov ntws los txog ntua nram no tsis hais dab tsi li lawm, sau tsuag tsuag khoom tag nrho. Cov qhaub uas cuab laib pem ces tsis yaws tsis yuav li lawm, ho cov tsis tau cuab ces muab ntsaws tsuag tsuag hauv hnab ev kiag, muab ob rab phom tuav kiag ntawm tes ces ob tug thiaj li tuam phov ntws qhov ntawd los lawm. Los ces yeej hnov lub suab es ua npaum nkaus li npua quaj ces yeej tsis ntsiag li na. Lub suab npua quaj ntawd ces yeej ob niag twb nce los dhau roob puag saum no lawm los tseem hnov lub suab npua quaj quaj ntawd ces tsis paub hais li, npaum nkaus li cov npua thaum es yus muab khi, yus yuav muab hno caj pas ntawd nws quaj xwb na. Ces ob txiv tub no thiaj li los txog puag nram zos me nram no, thiaj li los piav qhia rau cov laus neeg hauv zos ces lawv, Ub, yog zoo li no mas tej zaum tus no yuav tsis dim lawm na. Yog neb twb ua li no rau lawm mas, thiab yog nws yeej quaj npaum nkaus li npua li no lawm mas tej zaum nws yeej yuav tuag xwb xwb. Txawm nws tsis tuag los nws yeej yuav mus ntoog mob ntev na. Lawv thiaj tseem sib tham li ntawd. Tiam sis qhov tseeb ces tus phim nyuj vais no nws tsis tau tuag na. Nws raug mob li hais thiab sis mas nws tsis tau tuag. Ces qhov xwm txheej no nws kuj tau dhau los ntev xyoo tom qab no, thaum uas cov nyob hauv zos loj zos me no lawv kuj tau khiav los rau sab Thaib no tag. Ces tom lub zos me kuj tshuav thaj tsam li ntawm 18 nyob lawm xwb. Ho hauv lub zos loj kuj tseem muaj ib co kwv tij Hmoob lawv nyob coob rau hauv thiab. Kuj muaj ib tug tub hluas nyob rau tom lub zos me, nws kuj yuav tau ib tug poj niam nyob rau tom lub zos loj tod los. Tus hluas no nws kuj yog hnub nyoog thaj tsam li ntawm 30 xyoo los yog 29 30 tej ntawd lawm. Nws kuj yog ib tug uas paub tab lawm thiab. Ces thaum no nws tus poj niam kuj yog los nyob nruab hlis, ces kuj tsis muaj neeg pab nws ua liaj ua teb thiab. Ces nws thiaj li txeem hais mus rau nws ob tug dab laug nyob tom lub zos loj tod kom tuaj pab nws ua liaj ua teb, nws ib leeg xwb nws ua tsis tag. Ho nyob rau tom zos loj los niam thiab txiv lawv twb coob coob lawv ob peb leeg, ces lawv mam ua, tso kom nws ob tug dab laug ntawd tuaj pab nws ua, nws ua tsis yeej nws cov teb li lawm. Thaum hais li ntawd ces ob tug dab laug ntawd thiaj li tuaj pab tus yawm yij ua teb. Thaum lawv ua liaj ua teb tag ces tus yawm yij thiaj li zoo siab, nws thiaj li muab ib tug npua coj los tua ua kev zoo siab rau lawv noj, tso ob tug dab laug ntawd yuav rov qab mus tsev no. Ces twb noj tus npua ntawd thaj tsam li ntawm ib tag hmo tej ntawd lawm na. Ces tus yawm yij thiaj li hais rau ob tug dab laug hais tias, Ub, dab laug, zoo siab neb twb tuaj nrog kuv ua liaj ua teb tag lawm, ces kuv zoo siab. Neb yuav mus tsev los twb tsis ua dab tsi lawm thiab, tom vaj tom tsev los twb tseem tshuav niam lawv coob coob thiab cov txiv laus txiv hluas, cov niam laus niam hluas lawv twb coob coob tod thiab, ces cia lawv mam ua. Neb twb tuaj lawm ces cia peb mus caum npua teb, mus tua npua teb, tua nploos ub no noj ib hmos ob hmos tso, neb mam mus tsev. Nyob rau puag nraum roob nraud peb mus noj npaj tas los no mas, ub, dab laug, nploos los tau noj, npua teb los tau noj, kauv los yeej tau noj li. Neb txhob maj tso es tag kis peb so ib hnub, nag kis peb mus noj nqaij puag nraud los tso, neb mam li mus tsev xwb. Thaum peb tug yawm yij yawm dab lawv sib tham li ntawd tag ces tag kis lawv kuj so ib hnub. Hnub tom qab no ces lawv thiaj li tau npaj tej nyuag qhaub phom ub no tag nrho, ces lawv thiaj li sawv tib ntxo tuaj mus lawm. Thaum lawv tuaj mus txog puag nraum kwj ha los yog puag nraum roob nraum no, ces yeej yog thaj tsam li ntawm tav su xwb na. Tuaj ntawm lawv zos ntawd tuaj mas yog koj cuab tib ntxo tuaj ces tav su yeej tuaj txog puag nraum no lawm thiab. Ces lawv thiaj tuaj ua tsev pheeb suab, tau ib lub tsev pheeb suab rau ntawd ces tseem tso khoom rau ntawd. Ces tus yawm yij thiaj li hais rau ob tug dab laug ntawd hais tias, Ub, dab laug, neb nyob no tso es kuv mus saib kab nploos pem taw tsua pem seb puas muaj nploos nyob li cas lawm, seb puas muaj nploos tshiab nyob, yog muaj ces ib pliag tsaus ntuj peb mus zov. Ces tus yawm yij thiaj li nqa loo rab phom 15 teg qais kiag ntawm qhov tsos ces thiaj li lawm. Nyuam qhuav ploj ntais tod xwb ua cas tib pliag zoj xwb tam sim zig zuag zig zuag sab tod los lawm ntag, ho tsis yog los txoj kab uas yawm yij mus lawm os. Ces tseem los txog ntua ces xyu xyu xwb ces ob tug dab laug ntawd tus dab laug hlob thiaj li nug tias, Ub, yawm yij, ua cas koj xyu luaj na? Ub, kab nploos qub li qub, phob li phob xwb, tsis muaj kab nploos li. Hais li ntawd tag ces tus yawm yij tseem mus zaum ntawm ntug cub. Ces tus dab laug hlob thiaj li hais tias, Ub, yawm yij, es koj mus saib tsis muaj kab nploos es koj rab phom cas koj tsis nqa los na? Tus yawm yij thiaj li teb rau tus dab laug hlob ntawd hais tias, Ub, mus xauj xauj qhov nploos pem ntshe muab pov lawm pem qhov nploos pem os. Ces niag dab phim nyuj vais ntawd saib zoj zoo nkaus li ob niag tus yawm yij tiag tiag yuav los ces tus dab phim nyuj vais ntawd thiaj li hais tias, Ub, kuv pais nqa rab phom pem nim no qhov nploos pem tso na, tej zaum kuv tsis nco qab kuv muab tso rau pem lawm, kuv mus nqa rab phom tso. Hais tib tug daig daig ho hais lus qab qeeb li ntawd tag nrho xwb ces nws tseem mus kiag txoj kab puas tag nws los thiab os, nws ho tsis mus txoj kab es thaum ob niag tus yawm yij ntawd mus saib qhov nploos pem taw tsua lawm na, ces niag dab phim nyuj vais ntawd thiaj li maub zig zuag ploj rau nrad lawm. Tib pliag zoj xwb tus yawm yij tam sim los los tod los lawm. Tus no mas yog tus yawm yij tiag tiag los, tus yawm yij tiag tiag los tshwm plaws ces luag ntxhi xwb ntag. Ub, ob tug dab laug, ib pliag ua hmo peb noj kom ntxov tsawv peb yuav mus zov kab nploos na, kab nploos tshiab kawg li os. Tus yawm yij hais li ntawd tag nrho xwb ces ob tug dab laug txawm sib tig ntsia, koj ntsia kuv, kuv ntsia koj ib pliag zoj, ces thiaj li tseem hais rau tus yawm yij hais tias, Yawm yij, ua cas koj ho hais txawv txawv li koj na? Es puas tag koj los koj twb hais tias kab nploos phob xuav xwb no ne, tsis muaj kab nploos no ne. Ub, kuv lam tau hais na, kuv nyuam qhuav los txog no xwb ne, es kuv tam sim hais rau neb thaum twg lawm? Tus dab laug hlob thiaj li hais rau yawm yij hais tias, Yawm yij, puas tag koj twb los no ne, es koj twb hais tias kab nploos phob xuav xwb, es koj tsis nco qab koj rab phom es koj thiaj li mus nqa koj rab phom lawm xwb ne. Tus yawm yij hnov dheev li ntawd ces tus yawm yij thiaj poob siab nthav, Ub, tsis tau na, tsis khwv ho. Ua no, tej zaum ntshe muaj muaj ntsaum ces peb nim no rais chaw, peb rais chaw mus pw lwm qhov. Qhov no muaj muaj ntsaum peb tsis pw lawm na, peb yuav rais chaw mus pw rau lwm qhov. Ces peb tug yawm yij yawm dab ntawd thiaj li tsaws chaw qhov ntawd mus pw rau puag pem toj zog. Thaum lawv mus ua lawv ib lub tsev pheeb suab tag nrho xwb ces twb tsaus ntuj zom zuag lawm os. Ces tus yawm yij thiaj li hais rau ob tug dab laug ntawd hais tias, Ob, ob tug dab laug, hnub no nkaus peb tuaj tsis zoo caij zoo nyoog thiab zoo nkaus li huab cua phem phem ces kav liam peb pw ib hmo, tsaus ntuj ces peb pw ib hmo no, es tag kis kaj ntug ces peb rov qab mus tsev xwb. Ces ob tug dab laug thiaj li hais rau yawm yij hais tias, Ua li ntawd mas yawm yij, ib pliag zoj xwb twb tsaus ntuj lawm ces lawv noj tsuag tsuag hmo ces lawv thiaj li pw. Lawv pw thaj tsam li ntawm 1 xuab moos tej ntawd xwb, thaum ntawd ces yeej yog li ntawm 7 moos tej ntawd lawm na. Pw ces yeej ntsiag to xwb ces tus yawm yij thiab ob tug dab laug ntawd txeem hnov kauv tshe tshe puag pem taw roob tuaj. Ub, yawm yij, koj sim mloog zoo nkaus kauv tshe tshe pem tuaj tiag. Tus yawm yij los yeej hnov thiab. Ub, yog kauv tshe tshe pem tuaj a. Ua cas neb puas nquag nrog kuv peb mus nkag kauv sob? Tus dab laug me thiaj li tias, Ub, mus ces mus xwb tiag yij. Ces tus dab laug hlob thiaj hais rau tus yawm yij hais tias, Yawm yij, yog neb twb mus ces neb ob leeg ces neb mus es kuv nyob ntawm no zov chaw no. Ces tus yawm yij thiab tus dab laug me nkawd thiaj li nqa loo rab 15 teg ces thiaj li nyas mus na. Thaum nkawd mus ze zus ze zus ces tus kauv ntawd yeej tshe deb zus deb zus deb zus lawm os. Nkawd mus ze xwb ces tus kauv ntawd yeej tshe deb zus deb zus li lawm. Tus no ces nkawd tsis paub xwb na, tus no ces tsis yog kauv os, tus no ces yog phim nyuj vais ua lawm na. Phim nyuj vais ntxias ob tug yawm yij yawm dab no mus ces tseg tus nim no dab laug hlob ntawd nyob. Thaum tus yawm yij thiab tus dab laug me no nkawd mus lawm ces tus dab laug hlob no nyob tom no ces nws txawm hnov npua sib tog nrad ntag os. Nws thiaj tseem hnov npua nkaus li npua sib tog tsis deb tsis ze nrad xwb thiab. Yog cov teeb pom deb deb ces nyob pem no kab ces yeej pom li lawm na, tiam sis cov teeb thaud no ces nws pom tsis deb heev. Ces tus dab laug ntawd thiaj li muab lub teeb coj los pos kiag rau ntawm sab tes tseg tib lub yeem teeb me me aiv kom yus mus yus txhob dawm khaub txhob tsuj laib ub laib no xwb na, kom yus pom me ntsis kev yus zoo mus xwb na. Ces tus dab laug hlob ntawd thiaj li nqa hlo lub teeb thiab nqa hlo ib rab phom nrog nws mus rau nrad. Ces nws mus ces tus nim no npua teb ntawd zoo nkaus li pheej hnov deb zus deb zus lawm thiab. Nws mus ze zus ces pheej deb zus, mus ze zus ces deb zus lawm ces nws xav zoj tej zaum ntshe tsis khwm os. Nws xav zoj li ntawd tag nrho ces nws thiaj li kav liam no ces nws thiaj txawm rov qab los nyob pem tsev pem no. Tib pliag zoj xwb ces txawm hnov phom nrov nphooj ib phom, cov phom 15 teg ntawd. Hnov phom 15 teg nrov nphoov tag nrho xwb ces tib pliag zoj thaj tsam li 10 nas this tej ntawd xwb ces tus yawm yij thiab tus dab laug me ntawd txawm pom kiag nkawd kwv kiag ib tug kauv los ntag. Los txog ntua xwb ces tus dab laug hlob txawm tias, Ub, neb tua laib kauv tiag sav? Tiam sis ob tug ntawd ces nws yeej tsis hais lus li na, tsuas yog teb tib lo tias aws no xwb ces yeej tsis hais lo lus dab tsi li lawm ntag, cia li los zaum kiag ntawm ntug cub ntawd xwb. Ub, tus dab laug hlob saib ua cas ob tug no tsis kheev tham ib yam li kuv tus kwv thiab kuv tus yawm yij nkawd ne. Kuv tus yawm yij nkawd mas kheev tham heev, los zaum kiag no xwb ces yeej nrog yus tham cuag tsi lawm ntag lauj, ob tug no cas txawv ua luaj li. Ces lub niag qhov cub los yeej pob pob thiab, lub niag caij ntawd ces yeej yog lub caij ntuj nag thiab ces taws yeej noo noo thiab ces yeej rauv tau tib lub niag qhov cub pob pob tag zog. Ho niag dab laug hlob ntawd ntsia mus ces ub, cas niag yawm yij thiab niag kwv ntawd nkawd txiav muag tuab tuab tag zog li ho pa taws nim no pob mus rau ces yeej hnoos qhuj qhej thiab txham ib yam li yus tib neeg no tiag tiag li ntawd na. Ua cas ob niag ntawd ob niag ntsais muag tuab tuab tag zog, thiaj li xav zoj tias ub, cas kuv tus kwv thiab kuv tus yawm yij nkawd twb tsis ntsais muag tuab npaum no sav. Ua cas ob niag no es ntsais muag tuab tag npaum li, ntshe tsam tsis yog kuv tus kwv thiab kuv tus yawm yij nkawd xwb lauj. Ces nws thiaj li xav tau ib lub tswv yim ces nws thiaj hais rau tus yawm yij tus dab phim nyuj vais ntawd tias, Ub, yawm yij, neb twb tua tau kauv los ces koj hlais ib qho nqaij ntawm koj los rau kuv ci peb noj soj. Ces tus yawm yij thiaj li thau loo riam hlais kiag tau ib qho los ces tus nim no dab laug ntawd thiaj li tuav kiag ib nphoov kua txob muab phoov tsuag tsuag tag nrho, muab kiag ob peb lub kua txob pov kiag rau qhov cub thiab. Ces cov kua txob ntawd kub hnyiab tuaj ces tus kwv thiab tus niam no yawm yij phim nyuj vais ntawd ces ob tug ces yeej hnoos qhib qhib qheb qheb xwb ntag na. Ces tib pliag zoj xwb ces ob tug hnoos tsis taus ces ob tug thiaj tseem hais tias, Ub, koj nyob tso, nim no wb mus nqa dej tso. Ces ob tug thiaj li nqa hlo ib lub raj dej ces ploj ntais rau nrad lawm xwb ces tus yawm yij thiab tus kwv tiag tiag ntawd nkawd thiaj li los txog ntua. Ob tug ces yeej xyu li xyu los xwb. Ces tus dab laug hlob thiaj tias, Ub, ua cas na? Tus yawm yij thiaj li hais tias, Ub, yog tus kauv no ces ua sab dawb xwb, wb caum ces xyov mus ze zus ces quaj deb zus, ze zus ces quaj deb zus lawm xwb a. Tus dab laug hlob thiaj li poob siab nthav, Ub, neb hais tsis neb na, es puas tas neb twb tua phom nrov nphoov kwv tau ib tug kauv coj los pov ntawd ne? Es neb twb tias neb mus kwv dej nram kwj ha xwb no ne, tsis yog los? Tus yawm yij hnov dheev li ntawd ces tus yawm yij tias, Es kauv nyob twg na? Ntsia kiag ces yeej yog tib daim nplooj tsawb xwb ces tus yawm yij saib zoj tsis khwm ces tus yawm yij thiaj li, Ub, tsis tau na, ua no, peb tsav chaw tsav chaw. Hais li ntawd xwb ces nyias yeej ntsib nyias ces nyias yeej paub nyias lawm ces tus yawm yij thiab ob tug dab laug ntawd thiaj li sau tsuag tsuag khoom tag nrho xwb ces pais muaj muaj ntsaum es peb mus pw lwm qhov. Lawv nyuam qhuav pib nce roob kiag xwb ces hnov cov suab npua ces quaj nram kwj ha tuaj ces npaum nkaus li yus twb yuav muab npua tua ces yeej quaj ib ib no puag nram pob tw tuaj xwb ces los tib co pob tw nyias ntsais los lawm xwb na. Ces Tuam Phov Ntws qhov ntawd los ces nce roob tib pliag zoj xwb ces dhau plaws los txog ntua puag nram lawv cov qub teb. Cov qub teb no lawv yeej ua tau li muaj peb plaub xyoos no lawm na, lawv twb tso tseg tau muaj peb plaub xyoos no lawm ces los txog ntua nram no xwb ces hnov cov suab npua ces tsis paub hais, hnov cov suab npua quaj ces ib ib ev ev xwb ho cov suab cuab npua los yeej ib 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 no xwb ces hnov los quaj kiag rau nram lawv cov ntug teb qub nrad xwb ces tus dab laug hlob thiab tus yawm yij thiaj li tuaj kiag ob sab ib leeg rab phom ho tso tus dab laug me tuaj kiag hauv nruab nrab ces npua quaj ces tsis paub hais npaum nkaus li thaum cov npua yus muab khi tau tes taw es yus muab tsuj yus muab tua ntawd mas quaj mas tsis paub hais li, xav hav ces ntxhe laws xwb ho. Pab niag thiaj li los txog ntua yuav luag dhau pem ntug teb pem no ces cov niag suab ntawd ces yeej quaj ncig kiag cov ntug teb ntawd los txog ntua ces tsis khwm lauj. Zaum no ces dhau plaws qhov ntawd ces lawv thiaj li Tuam Phov Ntws qhov ntawd kiav ceev ceev ib peem qhov ntawd los ces los txog ntua tom tsev tom no xwb ces twb yog ib tag hmo dua lawm na. Ces thiaj li mam los khob qhov rooj ces lawv qhib qhov rooj tag ces ntshai dhau lawm ces thiaj li hu tau ib ob tug laus neeg tuaj txog ntua. Hauv zos hauv los kuj muaj cov es paub tej nyuag txuj ci tiv thaiv dab no thiab ces lawv thiaj li tshuab ib ob zaj khawv koob rau tag nrho ces muab nkag kiag qab txag tag nrho hla kiag qhov tsev ces lawv thiaj muab daws tsuag tsuag npe tag nrho ces hmo ntawd pw ib hmos tag kis sawv ntxov ntxov xwb ces yeej teeb thaj tib si tos lawm na. Ces hu kiag ob peb tug laus neeg tuaj ua neeb tsuag tsuag tag nrho daws npe kiag tag nrho ces thiaj li hais tias coj mus de zaub no xwb ces nrog qhov de zaub ntawd lawm lauj. Ces thiaj li coj mus nrog ob tug dab laug ntawd nyob rau tom zos loj tod. Ces twb mus nyob tod tau muaj tsib rau hnub ces thiaj li mam rov qab hais ib ob tug neeg xa tus yawm yij ntawd rov qab los rau tom zos me tom no. Ces tus yawm yij ntawd kuj los nyob tom zos me tom no tau ib ntus kuj tsis muaj dab tsi lawm thiab. Ces lawv kuj los nyob lawv, ces lawv thiaj li mam sib tham txog qhov no na, hais tias nyob rau nraum roob nraud tom zos loj los lawv kuj mus ntsib tej teeb meem no puag nraum lub roob nraud thiab. Tom zos me tom no los kuj tib yam nkaus li thiab, lawv mus saum lub roob saud los yeej yog mus ntsib tej xwm txheej zoo li no tib yam nkaus li xwb. Ces lawv thiaj li tso tseg tsis tshua mus ntawm lub hav zoov no heev lawm na. Txawm mus los yeej yog mus cov laus neeg laus taws mus lawm xwb, mus los yeej tsis yog mus pw na, lawv mus rov qab los xwb thiab. Ces qhov xwm txheej no kuj yog tshwm sim zoo li no, kuv tsuas yog muab piav ua ncauj nrag lus tham ua kev lom zem rau peb sawv daws tau mloog xwb. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav caum kuv rau lwm zaj thiab. Yog li no kuj ua tsaug ntau nej ib tsoom phooj ywg tseem caum caum kuv puag thaum pib los txog rau thaum xaus no thiab. Sawv daws nyob zoo.